Wambaye Shima Yesu. Uyu munsi nakijije. Kuva ryari gashaka ata munsi nigeze mbona wambaye uko? Nyene biracamo rimwe rimwe. Okay. Hama asha wihangane, urya munsi bibi bisa bimeze neza kandi abaza nawe barabibonye ko rero uno munsi turashobora kuyaga dutuje. Impamvu naguhamagaye kugira ngo tuganire, tubaza ngo ni umutima mubi nabishizemo. Muri make rero je na Nana ntibimeze neza, ahubwo si no kutamera neza, ahubwo bisa nkaho twatandukanye, kubera je na Nana turi kumwe. Imana abonye ama conditions yiwe, je sinashobora, kandi vraiment Nana tumarana igihe kitari gito, ko niko ndabona menga ku kanyuma biriko biragenda nabi, kandi vraiment aho ngeze numva narababaye kubwa Nana. Sinzi yuko mwene wanyu agoye kurya kose, ariko bigoranye ku kanyuma, ariko igihe cyose tumaranye ni ukuri nta kosa ndabwigere ndamubonana, ariko nyene tu baravuga ati no ku kanyuma ibintu birashobora kwanga. Nawe Nana umuravye ubona ari umuntu yohava ashitsa ivyifuzo vyawe? Mbere narabibona, ariko ubu bisa nkaho kera atabihari. None ubu je sinumva ikintu mwapfuye cotuma mutandukana, mubwira mwari mukundanye. Je sindavyumva. Ndakubwire, ibituma abantu batandukana ni byinshi, sibyo? Nubwo ntubikubwira, ariko nawe nturi umwana. Ibintu bituma abantu batandukana ni byinshi, ariko nyine ko nanjye nabibona, twese uko twabibona n'abantu uko babibona, ntawe arazi yuko je Nana twotandukana canke twoshwana ku buryo wagira ngo dutandukane. Nyine byarabaye. Batangaje gusa nyene, nta kundi nimba ari yo mahitamwo wabonye. Bose kuvuga ngo ni amahitamo yiwanje je nyene, ariko na wene ku buryo nabona yari ameze, bivanye n'icyo twapfuye canke bivanye n'ibyo yari akeneye, yabonye ko bidashoboka, nawene yavuze yuko bidakunze twopfuma tugira iki, dutandukana. Nanje ivyo bintu nanje mbona sindabishoboye, mvuga ati nanje twopfuma dutandukana. Urumva vyavuye kuri we hanini. Yego, kuko vyavuye kuri we, je ntivyavuye kuri jewe. Urumva nta kibazo mba mwarabivuganye aho nibwo, gusa byaramubabaje cane, sinzi ko ari we vyavuye. None ugerageje kuraba amahira, ubona ameze gute, yitwara gute? Basi n'iyi minsi nyine utari kumubona, ameze gute? Sha arababaye kweri, gusa ivyo wa vyose naho mwatandukanye ndiba vyaragukunda, kuko vyaramubabaje shika we yicurikira akarira, ngo uti umukobwa yabaye iki? Gusa yaragukunda nyine naho vyabaye, sinzi impamvu. Dave, Oui. ko muri iyi minsi kumenga wapoteye cyane, wegure mu biki? Je ndaha nyene nirirwa ngaha, gashaka atakazi mfise. Nanje gutembera n'ibintu bingora, kandi nawe urazi yuko umuntu ataje kuraba utigera uzana nimba usinzi ingene bigenza. Emwe niyumviriye ati reka nje kuraba Yvette. Mana ishimwe aho wiyumvire kuzakunda. Nayo je nirirwa aha, no gutembera sinkunze gutembera cane. Ndabizi nibyo vy'iwawe. Makuru yawe rero? Amakuru iwanje ni meza. Mbega n'agatwe wawe bigeze? Reka nanurya sha, reka nanurya. Jewe irya mbere turi no mu nzira, mbere je ndi no mu nzira yo kumuheba, mbere je nzobona biranabaye, kubera ni umuntu adashobotse, ni umuntu aguma ashaka ibintu ashaka, ni umuntu umenga sinzi ingene ameze, basi aragoye ifatiro, basi umwihoza ntegasangire gute, ibintu vy'inkundo nabonye umenga biragoye. Yataje nivyo kwihanganira. Ndakumva. Tahe. None we kumuhevye, cyo wibaza ko uzoca ubaho gute? Rero naho ibyo nzanye, none ngire gute? Ngume nihometse ku muntu umenga sinzi ndiko turahuza? Ce nararekeranye. Ngo buce ubasingo? Mana niyo bya niyo naronka uyundi tuzojana, nta muntu wese niberaho, gusa mfise amahoro, ntaronka ibintu bya stress mu mutwe. Kuko n'urukundo rumwe stress ntabwo aba ari urukundo. Umva ari Harya mu ikibazo. rukundo ni uguhuza, mugahuriza ku kintu kimwe. Rero mu gihe tutahurije ku kintu kimwe, nca ndamwihoza. Nta kundi, ca wicara utuwe dusengera. None ngire uwawe. gute? Biragoye ibintu by'inkunda. Yataye. Biragoye. Sha Ive, vyowe ndumva ni birebire, ntacyo vyihute. Gusa nari ndahaciye nyene, ngiye aho haruguru gatoya. Ego. Mana, nukuri urakoze kuba waje kundamutsa. Gusa uzuza uraza kundaba. Ubwo reka ngende. Reka ndaguherekeze, ndagushikana aho imbere. Mboje ikintu mbona, ego arababaye ndabizi none, ariko nicare yige amenye ubuzima tugezemwo bw'uno munsi ico arico. Abantu baza ko ubuzima turimo uno munsi aribwo buzima bw'akahise ko mu myaka iheze twebwe tukiri abana. Ubu ibintu byose byarahindutse, sibyo? Rero kirazira kwitwara burya uko ibihe bihindutse uhindukana n'ibihe. Ntuce ufata ku byarenganye uca ushaka kubishushanya no muri iki gihe tuba tugezemo, sibyo? Gusa reka nyine turi kumwe n'ivyanama, kuko n'ubundi ntitukiri kumwe. Oh. Ahubwo gusa nyine hari ikintu nshaka kwisabira. N'ubundi urazi dukundanye na mutoyi wawe, kandi nibaza nta kintu turapfa iminsi warumbonye. Ikintu je nari nshaka rero nyamukuru, none je nashaka ko twibera abagenzi, sivyo? Ataco bitwayemo, kurabona wari uri kumwe n'umuntu mugatandukana, ugaca uguma uri wenyene, biragoye nyene kwiyakira. Shaka rero ko twokwibera abagenzi ataco bigutwaye. Abagenzi, kuba abagenzi nta kibazo, umva ari ibintu bisanzwe. Kuba abagenzi tuzobaba, tuze turavugana nyine rimwe rimwe, tumva nta kibazo kirimo. Hano cyane cyane we n'ubundi we ndabona uri umuntu wese wese ko uratandukanye na mwene wawe, sivyo? Wewe burya ngerageje kuraba muratandukanye cyane, nta naho muhuriye. Ibintu byose bibawe menga mbasha ndakwite gute, aho umuntu gitanga yumva ari umu laissez-faire, ibintu byose bawe menga ni ibisanzwe, ariko wowe urafata ibintu akabishyira ku rundi rwego nyine. Rero kugira ngo hombere mugenzi nyine mwiza, tuze turahura tubiganirire, bibaye ngombwa dusangire, urumva? Hasi nyene enjoying nyene ubuzima bushasha nyene ndimo, nta nemwe mbigenza gute. Gusa nyene sinzi nyimba byishimiye, kubera je sinkunze gufatirana umuntu ngo ndamujane mu yindi nzira adashaka, canke ndamubwire ibintu nkaho umenga ndamufashe ku nguvu. Bisaba ko basi nawe ubyishimiye, uvuge ati ubugenzi tugiye kugiranira ndabwishimiye, ntirinze kumahata. Bibaza ko bitakubangamiye. Ya, ubugenzi ni ibintu bisanzwe pe. Kuba abagenzi birasanzwe, kandi mbafise n'abagenzi benshi. Rero ugiye mu abo bandi ndumva nta kibazo gihari. Ariko jewe ntushire muri abo bandi, kuba ufise abagenzi benshi ngiye mu gitigiriro c'abantu ze. Ibi niwe ntushaka ubugenzi, hari ikindi kirengeye ubugenzi Ushaka ushaka. ubugenzi, mugabo ntufatanye n'abandi, cyo uvuga ngo hariho n'abandi. Abo bandi je ntabashaka kumenya. Rero ni umugenzi Uba usanzwe nyine bafise nk'abandi. Sawa, mugabo sinkeneye kumva ko nabafise canke utabafise. Sawa, kuba abagenzi nta kibazo kirimo. Gusa uno munsi wakanye. Wapi, ntabwo mwanya nyine, sinzi. Hasi twenda kugura icayi basi, kuko ndabona mengo urakanye. Cayi? None icayi nico umuntu anyweye kubera kiba gishushe gituma umuntu ashuha, mugabo wowe ndabona urakanye. Ibibazo, icayi ko aricyo cotuma ashuha? Eh, Oya. Niki cotuma ushuha? Asha, ntaco muri aka kanya ahubwo. Okay, basi nuko bagenda notaha. guherekeze basi dutahe, sibyo? Sawa. Murakoze cyane. Ndabizi yuko wenda ibyo nakoze ntabwo byakunezereye, ariko nari nifuza ko andi mahirwe tukongera tugakundana ubwira. Kandi yego, ndabizi biragoye gutahura kandi cyane, mugabo wibuke ibihe twaciye mu je nawe. Nyine nicaye ndiyumvira, ndabyibazaho, ndabona ko nakosheje. Nyine ntarenze guca hirya no hino, wanyemerera tugasubira mu rukundo? Harya nibyo wavuze sinabyumvise, uvuze ngo mvuze ndabwire musore, harya je sindi umukobwa wo gukinisha. Igihe cari kirya nyene, ubu caraheze, ubu je ndi mu kindi gihe. Gusa byiza ikintu nokorohereza nuko umwe wese afata inzira yiwiwe, umwe wese akaja mu bundi buzima bwiwiwe. Naho ibi vyo vuga ngo gusubira mu rukundo ndumva bitonakunda pe, sinokubesha. Hajya ni kubera ko umukobwa cyangwa umuhungu twese dufise akageso ko kwihagararako. Ndabizi yuko no muri wowe ukinkunda. Ubundi ndazi yuko iyo batana akamaro mfise mu bugingo bwawe cyangwa mu buzima bwawe, uwo mwanya ntabwo wari kuwumpa. Ubundi kuba naguhaye umwanya nuko nabonye ibintu byo kuzirika cyane atasho bimaze. Ntasigaye uvuga ngo naguhaye umwanya ko ndakunda. Briant, nari ngukumbuye. Mpuye nawe kweri, nawe ndagukeneye. Hari amakuru nifuza kumva. None gasha, we ko bambwira ngo waje muhira ukaca ugenda utanambonye tutabonanye, shanga naho urakora amakosa kweri, ukaca ugenda ntumbonye, nta n'ubu nkomboye. Briant, ndagukumbura mwiza wanje. Gusa haba hari ibinzanye bigatuma nsubira inyuma nihuta, kubera nyene muhira haba hari ibindi tuba turiko turakora. Ntubizi none? Aya cyane nawe muracuditse hamwe na mama, ruba ntibanyikoza, ruba sinzi ha. Canke niwe udashoboka Briant, mbwiza ukuri. Aje uravye ubona nashobotse? Ndashobotse. Rekana n'ibyo, hari amakuru ushaka kumpa kandi urayazi. Mbwira amakuru ya nanu uzoba. Aho barayakubwiye, sinzi ahubwo ico uja kumbaza. Ah, Briant, ibyo ni biki? Mbwira, kandi urafise Briant, wewe utambesha. Je ndazi aho ubizi, nawe wobuza gutembera muhira ukabonana na mama canke na nana ntubimenye. Usigaye umpisha. Shanga rero ndagutera inkuru. Nanje rero ni umuntu yaje abimbaza, arabimbaza nyene cane, yumvira ati nk'umuntu ari nzi abimbaza ibintu usanga ari byo, nanjye ca ndakwirakwiza inkuru, ndabikubita na mama, nuko vyadutse. Vya kweli? Aha. None uwo muntu yari umugenzi wa nana canke n'umugenzi wawe, bimeze gute? Ni umugenzi wiwe, hapfe ntibavana, nico mpamvu nyega, niyo mpamvu navyizeye. Naho kuvyiza utata mugenzi wiwe, nanjye numvise abimbajije ndagira amakenga, kandi rero abimbajije ari mugenzi we sinari kureka kugira amakenga, nca wumva ko ari ibyo. Yego, ndabitahuye. Gusa rero urabona yuko vyamaze gukwira isi yose ngo nanagiragira mariage kandi ari ububeshi, kandi bivuga yuko ari wewe rero wagiye ubikwiza hose. Ndagusavye, uwo muzohura akabikubaza uze mumubwira ati ubwo n'ububeshi, uriko uravyumva, kugira turabe yuko amajambo yova ngaha muri iyo quartier iwanyu. Ega mu minsi bizohava bimushikirana mama w'iwacu. Briant, ndakwinginze ukore ikintu icyo ari cyo cyose ushoboye, uwo muhuye akabikubaza uca umubwiza ukuri, sibyo? Uzoba ukoze, turabe ko vyohera. Erega biriko biradutukisha mu muryango mwiza wanjye. Ndagusavye umfashe. Namwe rero mwabaye sérieux, mwapanitse. Iyo wari uzi n'inkuru, ujya muhungu bari bakundanye nta nubwo bagikundanye, baratandukanye. Rero mwe muriko mwiruhiriza ubusa, mupanikishiriza ubusa, nahundi baratandukanye, nta gahunda yabyo ihari, nahundi. Ntumbwire. Ha, ni amakuru ufise. Ninde yabikubwiye ivyo navyo? Ujya muhungu twaranahuye arabinyibwirira, banashima ni n'umugenzi wanjye. Mana yanjye dusenga tutabona. Ni umugenzi wawe? Mugenzi. Canke yarahinduye kureshana na ubu aresha Briant? Byose byokunda, reka nawe kuratwera. Yo, mbe ince ndabuze ni. None ikitoshoboka niki? We Briant, ubu ugira ucamwo. Mutoyi wawe? None inzira ibonetse batanitorera. Brian. Kiragutsa gucamo. So n'umuntu ashobora kumuha umwanya kubera ubugenzi nyine buba busanzwe buri aho nyine, ahasigaye nta rukundo ruhari. Okay. Basi uzomfashe uzogende wihane. Nagucumuyeko? Je ntiwancumurako. None uwo wundi muntu je nacumuye ko nogenda kwihana ninde? Burya bavuga ati gusezerana ntushitse n'icaha. Ubundi wibutse ko nasezeranye mu gihe nabyo wasezeranye utigeze ubishitsa. Ubundi mu masezerano twahanye, twarahanye amasezerano yo kubabaza uyundi. None warambabaje, uburaje urambwiye ngo mbabarire ibiki? Izo mbabazi zawe nzozirya? Okay. Jewe namaze kukwitahura yuko mfise icaha, naje gusaba imbabazi. Wayi wewe utovuga ati mbega ibyo nasezeranye sinobishitsa, ega turi abantu. Ubundi uriko uranzengereza mu mutwe. Nakubwiye nta rukundo rwanje nawe rugihari. Ubundi ibindi uriko urambwira n'ibiki? Wowe nawe nzogenda kwihana, nacumuye ku Mana? Ni Imana nahevye? Ubundi uranshaka yihe? Ibaze ukungene wo kurwana n'umutima. Jewe? Umutima umwe ukakubwira ati mubwire yego, subira mu rukundo, ariko Satani akagumiza akubwira ati guma gumubwire uko niko uriko urata chance zawe. Ubundi sinzi n'ibyo urimo, sinzi ibyo urimo wewe. Urabizi. Ntabyo nzi, ntabyo nzi, kuko jewe ubundi mu bundi buzima, ntabwo ndi mu buzima bw'iwawe. Hari ikindi kibazo ufise? Ndi uriko uranshaka iki? Shani nturinze uvuga yuko ngo yoba ntagukunda, ngo simana gwaye umwanya. Sinzi ncatumye mpagarara imbere yawe. Waje kuvuga nigiye kwanza, nta n'impamvu yo gusezera. Musore. Nyumvereze basi iri jambo rya nimuritware. Nk'uko bivuze, ni jewe wa mbere kuri wowe, ni naje kwinjira mu buzima bwawe bwa mbere. Ibyo warigeze ubyiyumvira mu minsi ya mbere? Ubundi iyo warabyiyumviye ntuba warampemukiye. Akanya sindagufashe, nta nubwo ndiko ndagusatira mu rukundo, urukundo ntabwo barusatiritse, ariko uze wibuke urukundo nakuha. Ndekura rero. Ibintu byabaye mu minsi 2, iminsi 3, biciye bikwibagiza amezi n'imyaka tumaranye. Okay. Genda. Warundiriye iki? None si bisanzwe, je mbonye umuntu yizanye mana ndakira, kandi je urazi yuko atari urukundo nigirira. Ivyo vyose je kirakuncorera kunamwe gusa no kusohokana, aho ndi tuba twajana. Brilliant, burya we ntitugwaje? Oya, ndakomeye. Umeze neza? None wanyizaniye? Urazi rero nkubwire, ndumva urafise twishi two kumbwira. Uzoze muhira basi, ubu ndiko ndihutsa, ndagiye, ngiye gusigarana ibikorwa kubera mama ambwiye yuko hari ahantu agira agende. Uzoze muhira tuyage, hama umbwire neza uko kuntu wotera mutoyo wawe ukamukubita ku ntoki. Ni amakuru. Basi. Bataye nditorera twenga. Urakoze, urazi Brilliant, ndakwinginze uraba ugende neza, ibi bintu bitaza guteranya kuri wifi hamwe no kuri nana. Nutavyifatamo neza bizoboneka neza na neza yuko ari nawe watumye bashwana n'umusheri wiwe. Shangazi, dushwana dupfiki? Jewe umuhungu yarizanye nanjye ndakira, je nta makosa afise, ahubwo azogende yegere uwo muhungu, nanjye je nta makosa afise. Kandi jewe uje ukansohokana ukansororera nukwanga gute? Je ibije ndakira rero, numva ata makosa afise, ahubwo azogere uwo musheri wiwe ariwe bivuganira, naho jewe arantumbereye sinomwanka. Aha rero nta n'ubwo bunabivugana. Urabe neza Brilliant, utazoza kwibuka ibitereko wamaze gusesa. Je ndiko ndigira, uriko uranyumva neza? Aya majambo ndiko ndakubwira, hariho umunsi uzicara ahantu uyibuke tishanga yarigeze kumbwira iki kintu. Nizere yuko uriko uranyumva. Nta n'umwanya mfise. Nibaze ko ibi bintu tuzobisubiramo neza. Ariko ugenda ushyira aka kajambo mu mutwe. Nizere ko wanyumvise neza. Utanyumvise naho birakuraba. Je batanitorera wana numva nta makosa afise, apfa kunama inoti gusa mba nahise. Nana, usiho naye nagukumbura. Oya reka. Kweli? Ni byiza, nanjye nagukumbuye. Nawe uragenda ukicara iyo none twibuka mbari ukuntu tuba iyo tuyatawe. Ha. Sinzi. Mba nafatiriwe mwiza n'udukorwa two muhira, ntubitse none. Abizi birashika ko nanjye ni gake mba ndi ngaha. Hama Nana, We. Ndakubaze, mbega mwene wanyu woba umuzi neza? Je ndamuzi. Ayosho? Ya. Sindavyibaza, nibaza ko woba umwitiranye. None ushatse kuvuga iki? Je siniko ndagutahura. Oh, ibyo kwanza reka tubyihoze. Ahubwo rero ndagutera inkuru nawe nazintera. Nana, wa muhungu wigera kumbwira yuko mwavanye ntarigera yongera kukurondera n'umunsi n'umwe? Oya, ntarandondera. None weho nturigera utera intambwe n'umunsi n'umwe umurondere basi? Je umuvugishe. Je ndamurondera, nabyo ndiyumvamo byo kumurondera. None Nana, umbwize ukuri kandi ntumpishe, ubwo ujya muhungu by'ukuri wowe uramukunda? Shangazi, turya umuntu ndamukunda, no kugira duhebane niwe yafashe umwanzuro wo kumpeba, naho ubundi jewe ndamukunda by'ukuri. Nana, nimba ujya muhungu umukunda by'ukuri, murondere. Nana, ndakubwiza ukuri, ntibagira ntibana, atari uko naho akari inyuma mwana wa mama karahinda. Ubuzima bw'urukundo, ubuzima bw'urukundo, ubuzima bw'urukundo ni inkuru yandikwa n'imitima ibiri mu biza no mu bibi. Baragerageza kugumana, iyo ruryoshe bararusabura.